السلام عليكم. هاد النهار هذا غنديرو لا ديفينيسيون ديال لا ليميت دون سويت. اش عندنا بار ديفينيسيون؟ عندنا واحد لا ليميت باردون. دونك لا ليميت lorsque n tend vers plus l'infini ديال un égale à l appartient à r. par définition شنو هي؟ donc quel que soit epsilon positif, il existe n. Donc, il existe n dépend de epsilon appartient à n, quel que soit n appartient à n, lorsque n dépasse n epsilon, on a la valeur absolue de en moins l inférieure à epsilon. هذه هي لا ديفينيسيون ديالنا. دونك نطبقوا هاد لا ديفينيسيون على واحد المثال. مثلا باغ اكزومبل ناخذ او ان ايكالا 1 sur n. نديرو لا ليميت lorsque n tend vers plus l'infini ديال 1 sur n ايكالا 0. نطبقوا لا ديفينيسيون على هاي. دونك allons-y. quel que soit epsilon positif, il existe n epsilon appartient à n. Donc, quel que soit n appartient à n, lorsque n dépasse n epsilon, on a en اللي هي 1 sur n moins l اللي هي 0 inférieur à epsilon. Alors, عندنا هاد اللعيبه هادي. دونك puisque n appartient à n donc راه بوزيتيف. دونك n appartient à n étoile ماشي n appartient à n étoile حيت كان n لتحت. دونك راه امبوسيبل يكون 0 لتحت. دونك n appartient à n étoile. دونك هاد الكونتيتي هادي لي بوزيتيف. دونك on a 1 sur n راه inférieur strictement à epsilon. دونك الهدف ديالنا هنا هو نقلبوا على هاد ليكزيستونس هذا. دونك نرجعوا لهادي، نبداو من هادي باش نخرجوا هاد ليكزيستونس. دونك كنشوفوا بان 1 sur n inférieur à epsilon. دونك اش كيعطينا هادشي هذا؟ دونك n supérieur strictement à 1 sur epsilon. نطبقوا واحد القاعده اللي كتقول بان الا عندنا واحد n appartient à n، واحد x appartient à r، الا عندنا n supérieur strictement à واحد x appartient à r، donc on a n راه إلي supérieur ou égal à x la partie entière ديال x plus 1. alors نطبقوا هاد القضيه هادي في هاد المثال هذا. دونك عندنا n appartient à n 1 sur epsilon راه appartient à r. دونك باش نلقاو ليغاليتي هنا supérieur ou égal هنا، دونك اش غنديرو بان n راه supérieur ou égal à la partie entière ديال 1 sur epsilon plus 1. دونك اش كنلاحظوا بان n epsilon ديالنا هو هذا. دونك par définition دونك لقينا هاد ليكزيستونس هذا، اللي كنقلبوا عليه اللي هو هذا، اللي هو لا بارتي اونتيير ديال 1 sur epsilon plus 1. دونك نرجعوا دابا par définition. اش غنديروا هنا؟ دونك لا ليميت lorsque n tend vers plus l'infini ديال un ديال 1 sur n égale à 0 شنو هي؟ quel que soit epsilon positif, il existe واحد n epsilon اللي هو لا بارتي اونتيير ديال 1 sur epsilon plus 1 lorsque n dépasse la partie entière sur epsilon plus 1. عندنا بأن 1 sur n moins 0 inférieur à epsilon. دونك كنتمنى تستافدوا من هذا المثال هذا. دونك نتلاقاو مرة أخرى إن شاء الله. شكرا بزاف.